Кэлэр сайын Дьокуускайга буолар Азия оҕолорун оонньууларыгар бэлэмнэнии күргүөмнээхтик барар. Оонньуулар кыттыылаахтарын көрсүһүү, түһэрии, олордуу, аһатыы курдук сүрүн тэрээһин боппуруостарынан Азия оҕолорун дириэксийэтэ дьарыктанар. Дириэксийэ үлэтин кытта билсиһэ офистарыгар бара сырыттыбыт. Штабка үлэ күөстүү оргуйар, араас идэлээх специалистэр сүнньүнэн физкультура уонна спорт үлэһиттэрэ компьютердарын клавишаларын устун тарбахтары имигэстик сүүрэлииллэр, сорохтор төлөпүөнтэн түспэттэр, тугу эрэ быһаараллар, өйдөтөллөр, бука бары Азия оҕолорун оонньууларыгар бэлэмнэниинэн дьарыктаналлар. Отучча үлэһиттээх Азия оҕолорун оонньууларын дириэксийэтин генеральнай дириэктэрэ Михаил Петрович Сивцев үүннээн-тэһииннээн салайар, омук тылын учуутала идэлээх, спорду өрө тутар, саахымакка разрядтаах, сүүрүүнэн, хайыһарынан, волейболунан сөбүлээн дьарыктанар. Онуоха холоонноох сахаҕа үрдүк уҥуохтаах, эдэрдии эрчимнээх. Сүүрбэккэ араас хамыһыйа кэмиттэн кэмигэр били үлэлиирин курдук гына биһи бэйэбит эмиэ көҕүлүүбүт, мунньахтары тэрийтэрэбит, хамсатабыт, сметабыт үлэтэ балайда күүскэ тэриллэн ыытылынна. Араас министерстволары кытары чопчулаһыы, туох тиийбэтин ааҕыы, суоттааһын уоннатан ону правительство көмүскээһин, ол ону таһынан Минспорт России нормативынан эмиэ ааҕыы суоттааһын, төһө харчы федеральный бюджеттэн эбии наадатын дакаастааһын үлэтэ. Спонсордарбытын бэйэбит Сахабыт сиригэр манна үлэлиир улахан компанияларбытын кытары эмиэ чопчулаһыы, төһө сумманы көмө оҥоруохтарын сөбүн кэпсэтии үлэтэ бара турар. Университекка омук тылын факультетын бүтэриэҕиттэн Уус Алдан оскуолатыгар учууталлаан, Лөгөй нэһилиэгэр баһылыктаан, оҕо спорт оскуолатын салайсан, өрөспүүбүлүкэ ыччакка министиэристибэтигэр, өрөспүүбүлүкэ аҕа баһылыгын секретариатыгар, бырабыыталыстыба аппаратыгар үлэлээн, үөрэх миниистиригэр тиийэ өрө таһаарыллан, билигин Азия оҕолорун оонньууларын дириэксийэтин салайар. Салайар, тэрийэр үлэҕэ үөрүйэх. Биһиги норуоппут убаастыыр, ытыктыыр киһитэ Михаил Ефимович в принципе ырааҕы көрөн бу проекка санаатын уурбут эбит диэммин тойдарын билин бу кэлэр оонньууларга хорготун олоххо киллэрэ сатыахтаахпыт. Михаил Сивцев оҕо спордун төрдүттэн үчүгэйдик билэр, Владивостокка тиийэн үрдүттэн үлэлээн Азия оҕолорун оонньуулара үрдүк тэрээһиннээхтик баралларыгар төһүү күүс буолбута. Оҕолор спордунан дьарыктаналларын үрдүк көрдөрүүлэри ситиһэллэрин хааччыйар, табыгастаах условиялары үөскэтэр сыалы-соругу дириэксийэ үлэһиттэрэ олоххо киллэрэллэр. 21 сүүрбэккэ сыллардаахха Владивосток куоракка Азия оҕолоро сэттис Азия оҕолорун тэрээһинигэр үлэлээбитим. Вот, ол кэнниттэн бу 24 сыллаахха буолар дирекция тэриллиитигэр опытырбыт Азия оҕолорун тэрийээччитэ Дьэ манна Дьокуускайга буолар Азия оҕолорун 24 сыллааҕы дирекциятын эмиэ сөргүтэн, хаҥаттан тэрийэн, бэлэмнэнии үлэтин ыытан 24 сыллаахха Азия оҕолорун ыытар туһунан билиҥҥээҥи үлэлии сылдьабыт. Азия оҕолорун спортивнай оонньуулара норуоттар доҕордоһууларын түстүүр, омуктары бии санааҕа түмэр, или-эйэни олохтуур суолтата сүдү, Оонньуулары үрдүк тэрээһиннээхтик ыытарга бары ымпыгы-чымпыгы тутуһан, туруоруллубут сыалы-соругу толорор туһугар дириэксийэ көдьүүстээхтик үлэлиир, тэрээһин дьаһаллар элбэхтэр.